Reka subire ndabaha ikaze mwese nshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu imwe rudendeye Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka rero makengurukire kandi mbahe ikaze mu makuru yacu uyo muri iki gitondo, akaba rero nta makuru na cyane haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu tuyatangurira ku byaraye bikorewe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida wa Congo Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo baraye basinya amasezerano y'amahoro hagati y'ivyo bihugu vyombi. Ni ibiganiro rero cyangwa se amasezerano yari ahagarariwe na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame agishika ngaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba rero yakiriwe nk'igihangange ndetse no mu majambo yashikirije akaba yagaragaje ko ari umuperezida azokwama yibukwa mu mateka yo kw'isi ndetse no mu Rwanda ndetse no muri Afurika ndetse no mu makungu ya kure, bivanye n'ibikorwa vy'akaroro cyangwa se n'ibikorwa by'ubutwari ariko aragaragaza. Ni mu gihe kandi muri ibi biganiro rero hari n'abandi baperezida batandukanye bo ngaha muri Afurika bari bitavye ivyo birori, hakaba harimwo Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Ubwo rero uyu yashika muri ivyo biganiro rero Perezida w'u Rwanda Paul Kagame nyene nk'uko yari yavyitabiriye, hakaba harimwo n'abandi banyacubahiro batandukanye, harimo nka Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na Perezida wa Kenya William Ruto. Ni mu gihe kandi Perezida Evariste Ndayishimiye ubwo yashikaga ngaha muri Washington cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, vyagaragaye ko atari afise icubahiro nk'icumukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yari afise mu makungu, bivanye n'intambwe ikomeye yagaragaje. Ni ibintu rero bitangaje cyangwa se ni ibintu bikomeye cyane vyagaragajwe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, aho ndetse n'amakungu yavuye yemeye abonye ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame afashe ingingo yuko hagomba kugarukanwa amahoro ngaha mu karere k'ibiyaga binini. Gusa nk'uko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abitomora neza, nuko ivyo bihugu vyompi nubwo byasinyanye amasezerano byagaragaraga ko ariko bitanezerewe cyane, ariko ku ruhande rw'u Rwanda rwo rukaba rwamaze kwemeza yuko ngo rushigikiye ibiganiro ndetse n'intambwe yose yoterwa kugira ngo umutekano na cyane wo ngaha mu karere k'ibiyaga binini na cyane mu karere u Rwanda ruherereyemo ngo habandanye hagaragara amahoro ndetse n'umutekano. Agishika rero bigaragara ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yari yiteguwe cyane n'abanyacubahiro batandukanye. Ni mu gihe kandi Perezida w'u Burundi we Evariste Ndayishimiye agishika vyagaragaraga ko atari yiteguwe na gatoya. Rero vyagaragaye ko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda afise ubudahangarwa bukomeye mu makungu ndetse n'amakungu yose akaba amwizera, mu gihe kandi Perezida w'u Burundi we ari we Evariste Ndayishimiye vyagaragaraga ko ivyo yari yagiyemwo atarabize, na cyane ko yari yitavye ibirori atatumwiwemwo, na cyane ko bitariko biramuraba, vyarabaga abakuru b'ibihugu babiri hariya ndetse n'uwari kugomba kubahuza bariwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivuze ko rero vyari kuba vyitabwe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Perezida wa Congo Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, naho Perezida rero w'u Rwanda w'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba hariko haribazwa icoba acamujanyeyo, bivanye nuko atari yigeze atumirwa muri ivyo biganiro ndetse atanu uruhara na rumwe yari afise muri ivyo biganiro. Naho amasasu ku rubibe rwa Congo ndetse n'u Burundi, abanyagihugu b'u Burundi babayeho mu bwoba budasanzwe. Kuwa gatatu kigera mu y'umwaka, kuva kuwa kabiri kigera mu y'umwaka, hari intambara zikomeye hagati y'igisirikare ca Congo FARDC ndetse n'imigwi twaje ibigwanisho, nk'uko amakuru duhabwa n'amasoko yacu ndetse n'abagifasha guhangana n'imigwi twaje ibigwanisho harimo nk'igisirikare cy'u Burundi FDNB kigwanira ku ruhande rw'ico gihugu ca Congo. Izo ntambara kandi zikaba zatumye humvikana ibiturika, bikumvikana kandi no gushika mu misozi y'u Burundi iri hafi ya Rusizi uruzi.
rugabura kandi Uburundi ndetse na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amabombe yaguye mu ruhande rw'Uburundi yatumye ndetse haduka ubwoba, nayo abanyekongo bahunga intambara bakanyirwa kwinjira mu Burundi. Haraheze kandi iminsi ibiri ibisasu vyumvikana mu bice vya Gatogota, Uvungi ndetse na Kamanyora muri Sud Kivu ku mitumba ya Rukana ndetse na Mparambo muri Kongo ndetse muri komine Cibitoki intara ya Bujumbura. Haribonekeza kandi ubwoba budasanzwe, abanyagihugu barahevye kuja mu mirima yabo bafise amakenga ko abagwanyi bojabuka ku ruhande rw'u Burundi. Kubwo amasoko menshi yavuganye n'imboneshakure yacu, amabombe ashika 3 avuye muri Kamanyora yaraguye ku butaka bw'u Burundi mu gice ca Gatoki muri zone Rukana, nta muntu canke ikintu yahitanye. Amasoko yacu kandi avuga ko abasirikare b'u Burundi bari ku misozi miremire ya Bwegera boba barashe berekeza Ikamanyora, bituma ndetse ibice birimo abantu benshi bikorwa ko ku birometero bishika 15. Ku mugoroba wo ku uyu wa kabiri, nk'uko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abishikiriza, nibwo rero ivyo vyose byari biriko biraba. Impunzi z'abakongomani zazibiriwe ku rubibe rwa Kongo. Imbonerakure, abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD mu Burundi nyene zifashijwe n'abasirikare b'u Burundi FDNB, zirahuza abanyekongo cyangwa se abanyagihugu b'abakongomani bariko barahunga kujabuka uruzi rwa Rusizi. Imiryango myinshi ivuga ko yamaze ijoro ryose hanze kandi mu mvura, ntitukimenya iriyo tuja, intambara ziradusagirije, niko bivugwa n'umukenyezi twasanze hafi ya Kamanyora. Leta y'u Burundi ntaco irashikiriza ku mugaragaro. Ubwoba no kudatahura ku ruhande rw'u Burundi. Mu bice byo mu Burundi vyegereye urubibe, agashavu ni karekare kandi kariko karaduga. Abanyagihugu bemeza ko badatahura ingene intambara iriko irasubirira gukora mu gihe kandi irimo irasubira gukara mu gihe kandi havugwa ibiganiro biriko biraba. Twumva havugwa amahoro, ariko kandi tukabona haza amabombe, bivugwa n'umunyagihugu wo muri Mparambo. Uko vyifashe mu karere, ubugizi bwa nabi bwiyongereye, hitezwe amasezerano i Washington. Izo ntambara zisubiriye kwaduka kandi mu gihe Kigali ndetse na Kinshasa byariko mu biganiro ndetse byanateko umukono ku masezerano kuri uyu wa 4 Kigarama i Washington, amasezerano y'amahoro bahujwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirongowe na Perezida wa Amerika Donald Trump, ariko urwikeko ruracari rwose hagati y'izo mpande zibiri. Uburundi bwarabaye umwe mu bakomeye mu vya gisirikare muri Sud Kivu. Abasirikare barenga 10,000 b'Abarundi barungitswe gufasha FARDC kurwana hamwe ndetse n'abagwanyi begamiye Kinshasa nka Wazalendo. Abakuru b'ibihugu vy'u Burundi ndetse na Kenya byatangaje ko abakuru b'ivyo bihugu Evariste Ndayishimiye ndetse na William Ruto bazoba bari mu nama i Washington, ko kuba Ruto rero afatwa nk'umwasi akomeye w'umukuru w'igihugu ca Kongo atwani Felix Tshisekedi azoba ari muri iyo nama, bishobora kudindiza ibiganiro vyari bisanzwe bigoyagoya. Abakuru ibihugu barashize i Washington aho biteguriye ivyo biganiro kandi vyari birongowe na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Naho mu Burundi ho urugamba rwo kurwanya sida ruriko rurasubira inyuma cane, nk'uko amakuru ku rubuga ndaho abishikiriza. Naho Cibitoke ho turaza kurabira hamwe kubiriko birahavugwa na cane mu gisata
kijanye n'amakuru avuga ko hari umwigisha yaciye gupfungwa imyaka 3 yagirizwa kugerageza gushurashuza ku nguvu umunyeshure. Cibitoke kuwa gatatu kigera mu mwaka sentare nkuru y'igihugu ya Cibitoke yaranishije kuri uyu wa kabiri Jean Bosco Bukuru umwigisha wo kuri lycée technique de Cibitoke umunyororo w'imyaka 3 yagirizwa kugerageza gusambanya umwe mu bigisha biwe abandi bantu bari bakurikiranwa muri urwo rubanza nabo nyene barahanwa. Iyo ngingo kandi ya sentare yamenyekanye kuri uyu wa kabiri genekerero rya kabiri kigira mu mwaka Jean Bosco Bukuru umwigisha wo kuri lycée technique de Cibitoke yagirijwe n'icaha co kugerageza gushurashuza umunyeshure wiwe Sandrine Ndacayisaba. Sentare yamuciriye gufungwa imyaka 3 hageretswe ko kuriha amafaranga ajanye n'urwo rubanza. Urwo rubanza kandi rwabereye muri sentare nkuru y'igihugu ya Cibitoke mu ntara ya Bujumbura mu buraragero bw'u Burundi. Abukurikiranwa ku ruhara bagize muri ico kicaha ni niyo gusenga ndetse nawe yaciriwe ihadabu y'amafaranga 100 vy'amarundi. Uwugira agatatu yagirizwa ni Isaac Ntirampeba nawe nyene yagirizwa kugira uruhara muri ico caha nkuko vyari mu matohoza ya parake yari yejejwe. Urwo rubanza rwamaze amasaha 3 arenga rwari rwitabwe n'abantu benshi cane harimo ndetse abavyeyi abaranira agateka k'abana n'abakenyezi bose barashimye ingingo ya sentare nkuru ya Cibitoke ariko kandi bakabona ko igihano cahanishijwe uwo mwigisha kidakwiye harabwe icaha yagirizwa. Bamwe mu bakabikurikiranira hafi basabye ko hoba igihano gikomeye gusumba naho ngaho rero ngo bagasigura ko igisata c'indero kidashobora kwihanganira ivyaha nk'ivyo. Umwigisha kandi yari yahagaritswe kuwa 22 Munyonyo uyu uheze mu cumba c'inzu yakira ingenzi mu Cibitoke ari kumwe n'uwo munyeshure wiwe nkuko n'ubundi amakuru ku rubuga abandanya abishikiriza. Tunyarukiye mu makuru ariko aravuga ko mu Burundi urugamba rwo kurwanya sida cyangwa se sida ngo ruri ku murindi mu utoya cane. Bujumbura kuwa mbere kigera mu mwaka inyuma y'imyaka irenga 20 y'intambwe iboneka urugamba rwo kurwanya HIV sida ngo mu Burundi ruriko rurasubira inyuma. Ibiharuro bitera intege vyerekana ingene ibikorwa byo gupima ndetse no kugura no kuvura bigira akamaro ariko kandi kugabanuka ngo bukwi kwifashanyo mpuzamakungu kuriko gusubiza inyuma ivyo vyose. Ni ingorane kandi itavugwa ibishobora guhinduza ibintu nkuko ababikorera mu gisata batabaza. Umuganga yakoze mu gisata co kwitwararika abanduye VIH Bujumbura avuga ati Uburundi bwari bumaze gushika no kurengana amahangiro mpuzamakungu ariko ubu hajemwo ingorane turiko turaharanira gusa kubaho. Ibiharuro ngereranyo vya vuba vyerekana ko hagati y'ibihumbi 79 na 81,150 aribo bagenda n'umugira wa sida mu gihugu. Muri 2023 abantu bashika 1,200 banduye ubwa mbere, abandi 10,600 nabo baricwa na VIH sida. Ubwandu mu bantu bari hagati y'imyaka 15 na 49 buri hasi
ya 0.9% ariko ngo buracari hejuru mu bakenyezi kuko ari 1.2%, no ku bagabo bikaba ibice 0.6%. Ivyo biraharuro kandi ngo vyerekana akamaro gakomeye ko guhimiriza kubijanye no kwikingira, kwipimisha ndetse no gufata imiti neza. Nk'uko uwo muganga abivuga, Burundi bwari bumaze gushikako ku ngero ngo mpuzamakungu rwa 90 kandi ngo buri 90 kandi buri hafi yo gushika kuri 95 94% by'abagendana umugera wa sida barazi uko bahagaze. 93% bariko barafata imiti, 87% bafise ubwandu butaboneka, ibihe bidasanzwe, igabanuka ry'imfashanyo. Ariko kandi hari ingorane ishobora kwaduka muri kazoza kuva muri 2025, ugabanuka kw'imfashanyo z'abaterera iterambere mpuzamakungu, harimo ndetse no kugabanuka kw'imfashanyo PEPFAR, umugambi wa leta zunze ubumwe za Amerika watangujwe mu mwaka wa 2003 mu kurwanya sida. Kwagize ingaruka kandi mbi kwivurwa ry'abantu. Amavuriro amwe amwe afise imiti mike cyane, ayandi yaramaze kuyiheza. Ikibazo gikomeye cyane kurusha ibindi ni ugukwirirana cyangwa se ugukwiragira kw'indwara hagati y'abavyeyi n'abana. Bivugwa ko vyari ku rugero rwa 15.6% muri 2023, ni ukuvuga ibice bitatu kurusha urugero rwari rwihawe narwo nyene rwari urugero rwa 5.5%. Ico kinogo kirerekana ingorane ziri mw'ipimwa ry'abavyeyi, gukurikirana abakenyezi bagendana umugera wa sida ndetse no gukurikirana abana bavutse. Urwaruka ku murongo wa mbere mu mirwi y'abantu ibibangamiwe na cane harimwo urwaruka ruri hagati y'imyaka 15 na 23, aho abana ubwandu burengeye kure ubw'abenshi mu gihugu. Ivyo ni ikimenyetso gikomeye kandi nk'uko uwo muganga abivuga, asaba ko hoba gushimangira inyigisho zo kwikingira gushika ku mavuriro hamwe n'inyigisho ndoragitsina zijanye n'ukuri kw'ibihe vy'ubu. Nk'uko Onisida ibivuga, abantu miliyoni 40.8 bari bagendana na HIV muri 2024, abashika 1.3 bashasha bari banduye. Umwaka nyene hapfa 630 bahitanywe na sida kw'isi yose. Utwigoro tw'Uburundi tufatiye ku rugamba mpuzamakungu, aho buri gusubirira inyuma gushobora ndetse gutuma ibintu vyononekara kw'isi yose. Burundi bwarerekanye kandi ko bushobora gutera imbere igihe uburyo buhari, ariko kandi atafashanya hari, leta irashobora gutakaza ibimaze imyaka 20 byubakwa. Gukomeza imfashanyo gukingira abatari bake bari mu ngorane, harimo ndetse n'urwaruka, no gushigikira uburyo bw'igihugu bwo kuvuza abakeneye ndetse n'abakene bizoba ngirakamaro kugira ngo ntihabe gusubira inyuma mu ntambwe zose zimaze gushikwako. Reka rero mbashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru y'ibiganiro twari tubashikiriza muri aka kanya. Dusozera ngaha, turaza gusubira no mu ndi makuru araza kuba agezweho kuri ino chaîne yanyu imwe rudende ya Isange TV, chaîne ibirikira bashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro bibegezweho kandi biba byakora amatoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka dutere yambu rero abariko badukurikira bari mu bihugu ibanyi bitandukanye,
nko mu Rwanda, muri Congo, Amerika y'Amajyepfo, Afurika y'Ubumanuko ndetse n'ibindi bihugu byose bigize umugabane wacu wa Afurika, byose nabasha kudondora. Mwese nabashimiye kuba mwari kumwe natwe ndetse n'abari mu makungu ya kure, mwese mubandanye mukurikira amakuru n'ibiganiro tubariko turabashikiriza. Reka rero tudusozera amakuru yacu yo kuri iyi sanga, turaza gusubira mu makuru araza kuba agezweko.